Havaların soğumaya, hasta olanların sayısı da artmaya başladı. Bir türlü geçmek bilmeyen öksürükse herkesin ortak şikayeti ama bu inatçı öksürükten kurtulmanın formülleri de var. Hem de tamamen doğal ve basit formüllerden. Limon kabuğu, bir güzel kaynasın. Çocuklar okula gidemiyor. Hastalık bitiyor ama öksürük bir türlü geçmek bilmiyor. Zencefil anti-enflamatuar, ödeme alıyor. C vitamini ve bal orada müsilaj etkisi yapıyor. Yani örtü yapıyor, gıcık öksürüğünü engelliyor. Bu en etkili öksürük şurubu. Anne babalar genelde çocukları hastalandığı zaman hemen ilaca sarılıyor. İlk önce şurup veriyor. Tabii ki bir uzmana danışmak gerekiyor ama ev yapımı öksürük şurupları da var. Bunların en bilineni zencefilli, limonlu ve ballı bir içecek. Diğeri ise elmalı, ıhlamurlu ve ayvalı bir karışım. İlki en klasiği, klasik öksürük şurubu. Buna anne öksürük şurubu denmekte. 2 bardak suyu, ılık suyu su ısıtıcıda ısıtıp koyuyoruz. İçerisine 2-3-4 tane zencefil dilimi, içerisine limon dilimi koyup 10 dakika demlendiriyoruz. Daha sonra içerisine birazcık limon suyu katıyorum ve bal katıyorum. Balı sıcak suya katmıyoruz çünkü balın etkisi gidiyor. Bunu ne kadar zamanda bir içmeli? 2-3 saatte bir, bunu günde 2-3 fincan. Ihlamur ve meyvelerden oluşan bir başka formül daha var. Şimdi bir tutam ıhlamur koydum. Elma kabuğumu koydum. Ayva kabuğumu koydum. Bir çubuk tarçın attım ve içerisine 2 karanfil koydum. Bunu demlemeye bırakıyorum. Hem boğaz ağrısına iyi geliyor hem içimi zevkli. Kök sebze ve baharatların birleştiği bu tarif ise hem bağışıklığı güçlendiriyor hem de öksürüğe çare oluyor. Toz zencefil koydum, 1 çay kaşığı, bunun yarısı kadar. 1 çay kaşığı kadar zerdeçal, karabiberi bunun yarısı kadar, çay kaşığının yarısı kadar koyuyorum. Toz tarçın koyuyorum, 1 çay kaşığı kadar. Karanfilimizi asla ihmal etmiyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Zencefil, karabiber, zerdeçal, tarçınlı, ballı bir karışım macun yapıyoruz. Bunu mesela dolabımıza koyuyoruz. Çocuk okuldan geldiği zaman okula gitmeden önce 1 çay kaşığı kadar veriyoruz. Biraz daha sabret güzelim, ha ha.